Qué bello es el planeta Tierra, la naturaleza, la música, la ciencia y toda esa belleza la comprende tu conciencia. Para verla, obedécela. Queremos confiar en la vida, volvamos a obedecer a nuestras conciencias verdaderas. Queremos sentir seguridad. Amemos hacer nuestras misiones con el más elevado sentido de honestidad. Queremos justicia. Vuelve a reconocer el valor de cada ser vivo, de los grandes maestros, maestras, como la Virgen María. Nuestro derecho divino es vivir la vida, gozarla, dar vida, compartir el bien. Voltéate a tu ser espiritual, varón, mujer, y vuelvan a confiar. Es verdad que Dios creó todo bueno, en bondad infinita, así nuestras vidas. Queremos la paz. Aplica los pasos para estar en paz. Que este mensaje llene de armonía tu día y tu vida.